Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинчи салтаксенчен тӑракан стрелоксен 139-мӗш тата 324-мӗш дивизийӗсем йӗркеленнӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра та Украинӑри ирсӗр тӑшманпа кӗрешес тӗллевпе пуҫарнӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑнас кӑмӑллӑ чӑваш каччисене пухса Атӑл наци батальонне йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ кашнинех пӗр хутчен 200 пин тенкӗ тӗрев укҫи памалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Наци батальонне хутшӑнас кӑмӑллисем те пур. Патриотизм сӑмахра мар, ӗҫре пулмалла, тет Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Голицын. Вӑл хӑй ирӗкӗпе Донбасра иртекен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ. Тепӗр хут кайма та хирӗҫ мар. Хам каймасассӑн кам каять ӗнтӗ? И хам примерпа эп тӑрӑшса хам ывӑл ачисене ҫӗнтерме ӗнтӗ и кӑтартса хам примерне ӗнтӗ, чтобы вӗсем ман ҫине пӑхса патшалӑха юратса ҫитӗнччӗр. Сергей Голицын хӑй ирӗкӗпе Чечня Республикин Ахмат батальонне кайма кӑмӑл тунӑ. Специальный база пур унта, Российский университет спецназа теҫҫӗ рус. Ҫавӑнталла ҫитсе пире питӗ лайӑх унта та кӗтсе илчӗҫ. Унта вӗрентсе пира хыҫҫӑн ҫи-пуҫ тӑхӑнтартса, экипировка веҫех питӗ лайӑх. Ачасем унта пӗтӗм Российӑран пуҫтарӑнса Калининградра пуҫласа Южный Сахалин, Дарин, вот, Таджикистан, Узбекистан, Сибирьтен нумай пулса Сибирь. Чӑваш ялавне хӑйпе пӗрле илсе кайни ӑна вӑй-хӑват панӑ, хавхалантарнӑ. Мана чуна ӑшӑтса пурса ӗнтӗ. Кашни ҫӗртре кӑҫта эп пулнӑ. Эп хамӑн чӑваш флагне ӗнтӗ веҫех ҫакса ӗнтӗ, чтобы кӑтартма, что кунта чӑваш каччисем те пур ӗнтӗ, чӑваш ачисем пур. Ытти ачасем, конечно, ман ҫине пӑхса мӗнле шутларӑн ҫавна терӗҫ, мӗнле эпӗ шутлиман теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.